some people have already gone on home. Opened the bird cage and they flew out. He heard you all chirping this morning. Rather intensely. โอ้สวยหลายนี่สวยหลายเอาไงเทียนเอาไว้จังสิเนาะครับแล้วให้มันหยดเข้าไปในน้ำมีอะไรแม่นเนี่ยสวดสักนิดหน่อยเดี๋ยวบอกญาติโยมนั่งสมาธิฟังพระสวดพุทธมนต์จึงเป็นพิธีสักหน่อยนะให้มันทั้งดีวะครับให้มันทั้งดีวะคือทางโน้นไปได้ไหมทางพระพาสนุก็ได้เอาอุบาสกที่ใกล้ชิดนี่ไปได้นานแล้วจังใจทำจิตให้สงบทุกคน All of you to make your minds quiet and peaceful. พระภากโรสมันตาไหมจับได้นี่คุณเด็กภริโตอนเมตังสเมตาปตันตาอาวิกิตาจิตาปริตังพนันตุสาเกคเมจารุเปกิริสิกรตเตจันตลิเกเวมาเนทีเประเตจะกเมตารุวนาคหเนเคหวตุมหิเกเตภูมาจายันตุเทวจลาตลาวิสเมยกกาปตันตาทิตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสัตวเมสุนันตุธรรมสาวนากาโลอายัมปตันตาธรรมสาวนากาโลอายัมปตันตาธรรมสาวนากาโลอายัมปตันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัม
มังสรณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยมปิสังฆังสรณังคาจามิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตภูริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัยยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังชตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุกลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนัยโยปาหุนัยโยตาคินัยโยอัญจลิกรณิโยบุญญาเกตังโลกัสสติภาหุงสหัสสมะเพนเนมิตาสาวุทันตังคาริเมฆลังอุทิตะโกรัสเสนามารังดานาติธรรมวิตินาจิตวามุนินโดตันเตจะสาปวัตุเตจยมังตานิมาราติเรกามบิโยจิตสาปราเตโกรัมปมาลวะคามากามตาตยาทังคันเทสุทันตวิตินาจิตวามุนินโนตันเตจะสาปวัตุเตจยมังกลานินาลากิเรงกจวรังอติมาตาพุทธังนาวากิจาคามาสนิวสุดารุนันตังเมตัมบุเสขวิตินาจิตวามุนินโนตันเทจะสาปวัตุเตเจยมังกลานิกาตวานาคาตมุตารังอิวกาปินิยาเจนจายตุตวจนังจนกายมาเจสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินทันเตจะสาปวัตุเตเจยมังกลานิสัจจังวิทายมติสัจจกวาตะเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติยันทพุทธังปัญญาภเดียจลวิโตจิตวามุนินโนตันเตจะสาปวัตุเตเจยมังกลา
นินันโนปนันตปุจกังวิพุตังมหิเตพุเตนะเตระปุจเกนะธรรมะปยันโตหิตัวปเดสวิตินาจิตวามุนินโนตันเตจะสาภวตุเตสยามังกาลานิตุกาหติติปุจเกนะสุตาตาตัมรามังวิสุทธิจุติมิติปกาปิดานังญาณกาเดนะวิตินาจิตวามุนินโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิบุตตเจยมังลาตกาตายโยวาจโนดินาดิเนสรเตมตาเนตวานเนกวิวิตานิจุปาตวานิโมกังสุขังอติกัมเมยนโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายาสาปปานินามปุเรตวาปารมิสาบาปะโตสัมบุติมุตตังเนเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังรังจยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังทวังวิจโยโหหิจยาเจยมังกะเลอปาราจิตาปาลังเกสีเสปตวิโภคาเรอภิเสเกสาปพุทธหากาปะโตปโมตาติสุนากตังสุมังกลังสุปปาตังสุหุติตังสุกาโนสุโมโหโตชัสสุยิปามรามจาริสุภดากินังกายกรรมวาจากรรมังภดากินังภดากินังมโนกรรมังปณิติเตภดากินาภดากินานิกาตวานลปันตาเตภดากิเนforgiveness. Following that traditional lesson, there's a custom of
teachers and each other at the end of especially periods of intensive meditation training, the rains retreat, but always periodically. And that is a ceremony of asking forgiveness. Opportunity to bring more awareness, wisdom into our present existence. Just these simple reminders, using the times of day, like morning and evening, just for reflection and recollection, is what monks do in monasteries. In Christian monasteries they do it, and there are different services during the day and night. The point is to awaken, be alert, mindful of time and place. In the morning, like the morning chanting, just some kind of, if it were just some kind of empty ceremony or rite that we felt we had to do, otherwise we'd feel guilty. Well, I think it has some magical power. The power it has is what we give it, how we use it. There's nothing in itself. The morning puja can be just another perfunctory activity, like getting up, grabbing a cigarette, turning on the radio. Or we can use skillful means for waking up, recollecting that it's the morning, recognizing the opportunity of one day as a span of time. What happened yesterday is a memory, so that we don't have to go around carrying memories. Something unpleasant happened yesterday, or something pleasant, or whatever, to bring it into the present. We just see it, if we do tend to do that, see it as a memory rather than as something that you need concern yourself with and carry around as a burden. This ability to start always new and fresh, like just with the mindfulness of the breathing, to be able to, no matter how many times you fail, the mind wanders, to begin again completely anew. That's a very wonderful quality we can develop. Each day what happened, all the failures of yesterday, all the successes are just memories now, so that today is completely new. Kamama. Kita akan rupa le. อาตมาขอพวกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายซึ่งมาขอกมาโทษในวันนี้เพราะว่าที่อาตมามาพักพาอาศัยอยู่นี้อาศัยบารมีของญาติโยมทั้งหลายนั้นทั้งอาตมาด้วยก็ดีทั้งญาติโยมด้วยก็ดีบางทีประเพณีไม่ถูกโดยประการใดนั้นมีความผิดพลาดแต่ประการใดโดยที่ว่าใจไม่ค่อยสบายเพราะการมาอยู่รวมกันหลายคนนั้นญาติโยมทั้งหลายจึงมาขอขมาโทษให้อาตมานั่นให้อดโทษไม่ให้เป็นทุกข์ไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นกรรมมิฉะนั้นขอพวกท่านทั้งหลายที่พระสงฆ์ที่มาอาศัยอยู่นี้เมื่อพูดไปก็ทำไปทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางจิตใจก็ดีที่ผิดพลาดประมาทโดยประการใดนั้นขอญาติโยมทั้งหลายจงอโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมซึ่งกันและกัน That he wants to
beg this opportunity from each and every one of you that the time that we have spent together here and living with each other in this short time, that anything that he has done or myself has done, the Sangha has done to offend you through body, speech or mind, that we beg your forgiveness in regards to customs and traditions and things that we observe here in this country that we may have not or he may have not known of them. So not to hold these things against him, and to please forgive him, and not to let these things be unwholesome, bad and harmful karma for any of us. And this is our way of begging and asking forgiveness as you have from us, that any way that we have offended you through body, speech or mind, and the same that any way that you have offended us. And it's a mutual way of paying respect to each other and kind of clearing our hearts of all of those things which have come about and arose in this time that we've been together. ทั้งญาติโยมทั้งหลายทุกคนซึ่งเป็นอุบาสกก็ดีอุบาสิกาก็ดีทั้งหมดนั้นก็ให้ทำอย่างนั้นเมื่อหากว่ามันอยู่รวมกันหลายคนอาจจะมีความผิดพลาดทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีขอญาติโยมทั้งหลายทุกคนจงให้อโหสิกรรมให้ขออภัยซึ่งกันและกันทุกคน So we ask that all of you, the upasakas, the laymen and the upasikas, the lay women, that you make your utmost effort to make this a part of your daily lives, in your practice, that any time that there are failings, shortcomings that you have amongst yourselves, to be able to forgive each other and to pardon each other for those failings or those shortcomings, whether they be through body, through speech, or through mind, not to hold them against each other and let that be unwholesome, unskillful, bad karma. เพราะว่าวันนี้ถึงเวลาที่จะจากกันไปเสียแล้วที่พระท่านก็ให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นพุทธบริษัทอันเดียวกันแล้ว For all of us to reflect on the qualities of Buddha, Dhamma, and Sangha, that this is our refuge, this is our abiding place, and so that we can truly learn to forgive each other and use this as our standard, as our foundation, and in our guide and direction in our lives. จงกลับบ้านด้วยความสงบด้วยความสบายด้วยความสะอาดสิ่งอันใดที่มันเป็นของสกปรกก็เอาทิ้งไว้นี้อย่าเอาไปด้วย That we should return to our respective homes and areas with a peaceful heart, a quiet heart, a clean heart, and all of those things which are just the opposite, unclean, unwholesome, and that we cannot leave all of those things here. ทุกคนให้เข้าใจว่าอาตมามาแนะนำพร่ำสอนให้เป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวกันคือให้เป็นลูกพระพุทธเจ้าทุกคนฉะนั้นเมื่อมีโอกาสวันข้างหน้าต่อไปแล้วก็จงตั้งอกตั้งใจมาทำกรรมฐานที่นี่ให้มันเจริญต่อไป That all of us should reflect that we're all relatives, that we're mothers and fathers, brothers and sisters in what he calls the following of the Buddha, and to reflect on those qualities so that we can truly be one big, whole, complete family. การกระทำนี่เป็นเวลาประมาณสัก9 วันการกระทำแล้วเสร็จลงแล้วต่อนี้ไปยังการรักษาออกจากนี่ไปยังการรักษาสร้างบ้านเสร็จแล้วแต่ยังการรักษาบ้านการมาเรียนมาทำกรรมฐานจบลงแล้วแต่ว่าการเอาไปประพฤติปฏิบัตินั้นยังอยู่มิฉะนั้นขอให้ญาติโยมทั้งหลายทำจิตใจให้สะอาดเหมือนกับเนื้อสมานที่เขาถูกถลกหนังออกแล้วมันจะมีความรู้สึกอย่างไรจะไปหารับ
ไปหาไอ้ดี้ภัยที่ไหนกลัวอีแรงกลัวอีกากลัวอันตรายต่างๆอย่างนั้นเนื้อสมันตัวนั้นจงหาความที่อยู่ที่ปลอดภัยเราต้องมีความสังวรสังวรด้วยกายวาจาใจอย่างนั้นทุกๆคน So as we part company that the time that we spend here in the retreat the things that we've learned that we must reflect and do our best to uphold those standards which we've set here and take them away from us. He compares it to we've built our house now and now we have to take care of it to keep it clean and to look after it. So he says that we should have a sense, an awareness the same as somebody who has a bare spot that the flesh has been exposed on one's body and that wherever one goes one is always very alert and very aware not to let that thing get dirty, to let things which are unclean and impure get into that wound, so that wherever we go, we're constantly looking after it and doing our best to heal it and to cure ourselves. จบแล้วประกันถวายที่ถวายของ We also have some gifts to offer to the monks, both as part of the tradition of the cultivation of generosity and as an expression of our appreciation and support for their teaching. เอาพาดก็จับไปทั้งนู้นเอาพาดไหนก็ยังไปนู่นเขาถวายจับอันนี้บอกยังแบบกดถึงไปนู่นจับไปนู่นไปตรงกลางนี่เอาพาดตรงพาดตรงไปนู่นตรงไปเลย Keep going, Nick. ตรงไปเลย The teaching of the Buddha is something that we're all a part of and that we all mutually support. That this is your place and that you have both the ability to come and use it as you wish and also the responsibility to come เขาจับได้บอกเขาจับได้ทั้งนั้น คนนั้น Right, who's in the back? Give it. Just you can hold it. The person sitting in the back. จับได้เพื่อถวายของ The giving of gifts is a way to express that support and appreciation and interconnectedness and respect for the bhikkhus and the teachings which we receive. Please, whoever's supposed to offer, please. ตรงนั้นบอกให้จับได้สายศีลทุกคนก็ได้เพื่อจะถวายโดย Everybody can hold the string that's near it. จับพอสมควรก็ได้ตรงนั้นขอท่านนึงก็ได้ยกได้ไหมทางนั้นนี่วางตรงนั้นเลยบอกอุบาสิกาวางตรงนั้นเลยตรงนั้นวางตรงนั้นต่อติดต่อกันไปเลยครับประกันตั้งใจรับพรเนี่ยThere will be a chant of blessing and goodwill, traditional based from the time of the Buddha, as a way to share the goodness of the teachings of this offering for ourselves and for all beings. ตั้งจิตใจตั้งสัตย์ในใจของเจ้าของทุกๆคนโดยปัจจัยอันนี้ให้บรรลุถึงพระนิพพานอยู่เนี่ยมันสบายจ้ะ To reflect on this offering, to make your mind still and to use this as a means to gain to the final nirvana. ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปปาย
จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาบิติโอวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนอาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโอสุขังบาลังอายุโทมรโทธิโรวันโตปฏิปานโตสุขัสสะดาตาเมตาวิสุขังสวัสดิกัจจติอายุงนาโตอาภลังวานังสุขัญจปฏิปานโตเนกายุยัสสวะโหติยัตถายะโตปปัจจติติภวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะดาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสะดาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสะดาโสติภวันตุเตวันนี้คงจะได้จากกันนะโยมนะ Probably going to part company today. มีความรู้สึกยังไงไหม How do you feel about that? สลบสังเวชบ้างครับอาตมาตอนดึกตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงนกมันร้องจิ้วเจ้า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  That's what he heard this morning up in his room. The birds fluttering around. เหมือนกับนกเห็นใจเหมือนกันเอามาคุมขังไว้นี่9 วันแหมมันจะระเบิดบึ้มได้นี่ He says he's really sympathetic that you've all been put in a cage for 9 days and let you out and everything just explodes, boom. ให้ตั้งใจต่อไปทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้พยายามทำต่อไปดีให้มีความเจริญก้าวหน้านอกจากทำอย่างนี้ไม่มีอะไรจะช่วยให้มันสงบละโลกนี้เป็นอย่างนี้ That this is the one way that we can all learn to train ourselves. So he encourages us all and exhorts us all to make that firm effort to continue with our practice. ญาติโยมทุกคนก็ให้อภัยกันทุกคนอย่าให้จิตเป็นอกุศลเนี่ยอยู่ในนี้ For all of us to forgive each other as everybody amongst the students that have come here and not to hold any of these things that we may have done to offend each other to be unwholesome or akusala karma. ให้สถานที่นี้เป็นมงคลแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติให้ชำระอาสวะธรรมออกไปทีละน้อยจนมันหมด To hold this place, to maintain this place as an auspicious place where we can come to practice, to overcome and to clean and purify ourselves of all of our defilements. ต่อไปนี้ให้มีสติไปปฏิบัติอยู่บ้านให้มีสติมีความสุขเกิดขึ้นมาก็ให้ติดตามให้มันรู้จักความสุขอย่างแน่นอนเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นมาก็ติดตามมันจนให้มันรู้จักความทุกข์อย่างแน่นอน
มันถึงจะพ้นทุกข์ That we should have sati, mindfulness, as our standard continuously, constantly in our lives when we go back home, that when happiness arises, that we should be very mindful and to know truly what happiness is and to thoroughly investigate it. And the same when suffering, unhappiness arises in our lives, to follow that with our mindfulness and know the nature of unhappiness. มาแนะนำพร่ำสอนญาติโยมให้ออกจากวัฏฏะสงสารแต่ให้เข้าใจว่าวัฏฏะสงสารกับพระนิพพานติดกันอยู่อย่างเงี้ยวัฏฏะสงสารอยู่ข้างนี้พระนิพพานอยู่ข้างนี้เราจะไปพระนิพพานจะต้องรู้จักวัฏฏะสงสารเมื่อรู้จักวัฏฏะสงสารจะไปพระนิพพานก็ได้มิฉะนั้นตรงให้พิจารณาว่ามีความสุขเกิดขึ้นมาก็พิจารณาเมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาก็พิจารณาเพื่อให้มันรู้จักสุขทุกข์ตามความเป็นจริงแล้วจะได้วางจะได้ไม่อยู่ในวัฏฏะสงสารต่อไป So that the teachings that he's given you are those teachings which are instrumental for you to realize nirvana. And he said that to free yourselves from samsara, from the wheel of birth and death, and that we should understand that these things are close, and in fact they are as close as he said his hands, that on one hand we have the cycle of birth and death, and on the other that we have nirvana. When we truly see and realize what the wheel of birth and death is, and what the cause of our suffering is, and what happiness and suffering in the wheel of birth and death is, that we can realize and penetrate and understand nirvana and see that they're one and the same thing. การพัดภาคจากการไปเป็นธรรมดาอย่างนั้นฉะนั้นพระพุทธองค์ท่านจึงไม่ให้มีความประมาทอาตมาก็พระภากโรก็จะได้จากไปเพราะมันเป็นอย่างนี้เองมันมาแล้วก็กลับแล้วก็มามันเป็นเรื่องอย่างนี้มิฉะนั้นขอญาติโยมทั้งหลายจงทำจิตให้มันตรงอย่าไปคิดถึงให้มันมากอย่าไม่คิดถึงอย่าไปคิดถึงอย่าไม่คิดถึงให้อยู่เสมอมันอยู่ที่สงบที่ไม่สงบมันไม่สงบหรอกไม่คิดถึงไม่คิดถึงเลยมันก็ไม่สงบคิดถึงมากมันก็ไม่สงบอย่าให้มันมีสุขอย่าให้มันมีทุกข์สุขอยู่ทางนี้ทุกข์เราอยู่ตรงนี้มันจึงไม่มีอะไรบีบใจเราตรงนี้ That it's natural that when we come together that we have to part company, and this is the way that things are in the world, that we meet then we separate, we meet again and we separate again, that this is the nature of our existence with all things, this constant change. And so when Lumpur and myself are going to part from you, that to understand that this is a natural thing, that this is the way that it always happens, and that we should in fact think of each other, but not to cause ourselves to be in pain and suffering. So the term he uses that when we miss each other and think of each other, that it should be in a balanced way, and that our mind should be peaceful, that we can reflect on it, but not cause ourselves to suffer from it. And we should learn that balance, the balance between those extreme forms of happiness and the extreme forms of suffering. แต่ทุกคนก็ให้แผ่เมตตาให้อาตมากับพระภากโรให้เดินทางปลอดภัยเมื่อเดินทางปลอดภัยเมื่อวันหลังจะกลับมาเยี่ยมอีกก็ได้ For all of you to spread metta, loving kindness for Lumpur and myself, that we may have a safe journey and the return trip is safe. So again, sometime in the future, that we can come back and visit you all again. มีอะไรไหมคุณเกียรติจะพูดอะไรไหมมีเหรอพูดทั้งหมด I would just like to take something from add a little bit that I never get a chance to say too much from my own heart, always translating, and I would just like to express the unexpressible, mainly that the opportunity to come with such a great teacher to here to America and to find so many sincere
and devout students in the Dharma is very inspirational and gives me a lot of strength to continue with my way of life and in my Dharma practice. And you can imagine the fears, the anticipations, the anxieties that I had before this trip, and all of the extremes that you've experienced in your meditation in the last 9 days, that they all passed, from everything from thinking to come back here and be stoned to coming back to save all of the American people. But as we all know, this is just all more stuff and junk just passing through our minds, and that's the nature of movement, of change, of the unenlightened, the untrained mind. But I would just like to say that the cooperation and the respect and the humility that you have shown to not only Luang Por, which I think comes quite easy, and to myself, I find it very moving and touching, and that's what I mean by the unexpressible, that it's been a great source of strength and inspiration to see all of you people that are willing to do these things, whether inside that you have resistance or not, that you're willing to come and to make those sacrifices and do those things, the kind of ceremonial things, and everything that is done in Thailand, I think is very admirable and commendable to each and every one of you. So I'd like to thank you all from my heart and wish you all the best in your Dharma practice, and that hopefully the seeds that Luang Por has planted, that you will nourish them and that you will fertilize them and water them in such a way that they will grow into big, healthy, strong trees and plants, whatever simile you would like to use.ก็คงรับประทานอาหารกันถึงกลับหรือมั้งนะเมื่อไม่ทานอาหารเนี่ยกลับเลยก็ไม่ได้ดีครับนะดีปะคิดถึงกลับรับประทานHe asked if people would be staying for lunch or whether they would be said that they would run off right away.อันนี้ถวายไว้ด้วยหนึ่งถวายครับอันนี้จะไปตั้งอยู่ในวัดหลวงพ่อคงตลอดกาลนาน Says he's going to put that in his monastery at Wat Pho Phong. Oh, you want everybody? You have toถ่ายรูปรวมกัน
developed the kind of repeat bum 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 the way they traditional way they ring the bell in Thailand the bell มันได้จับระฆังมาอยู่วัดประพงคงจะนึกถึงญาติโยมทุกครั้ง When he rings this bell in Thailand, that he will probably reflect and remember each and every one of you. ใครจะถ่ายรูปอย่างข้างนอกเลย Not one saying in just a moment there's a couple of announcements. We'll let the bhikkhus go first. We'll all those who would like to can go outside and there'll be a group picture taken with the monks and also for the staff as well too. ถ่ายรูปเลยจะได้เดินชมสถานที่ดีๆตรงนี้น้ำนี่ฮะอะไรใส่ดีๆเนอะอย่าให้หมดเลยนี่ครับหลวงพ่อให้แจกนี่อะไรทั้งสองคนจับมือกันสองคนเลย You can hold on to Jack's arm.
ได้20 กว่าปีมาแล้วกำลังทรมานไม่อ้วนอย่างนี้ He said 20-some years ago he could really practice hard. He said he was thin and not fat like now. He really had a lot of energy. Very strong in his practice. มาเห็นหน้าญาติโยมตรงนี้มันไม่ตายแต่ก่อนนี่แล้วเอาชีวิตนะเอาชีวิตแรกเอานะอย่าเห็นว่าเป็นของง่ายเลย Because you must trade your life for the Dharma. That it's not something that's easy. So carry on. ถ่ายรูปOne last announcement, actually two. They're going to, after the pictures, they're just going to take a walk around for a while, and they eat their lunch across the street in the White House at 11. If any of you are still here staying for lunch and want to come and help offer some of the food to them, you're welcome to do that, to take some food and stand out when they come by with their begging bowls and put it in right at 11 o'clock. The other thing is, as I said, this center really doesn't belong to anyone in particular, not mine, fortunately, not the managers or the staff. It really is existing somehow through the common effort and support of all of us. And I think you should understand that by having come here to practice, you make yourself a part of it, which means that you can come again for whole retreats or for short times, even a few days to come and sit. It's open to you for that. And as well, that we very often need staff people, need managers and cooks and maintenance people, very much need people's energy to help keep this place going, to come and work at the practice of serving other people and providing the context and a place for them to do the same kinds of training and learning and practice that you were able to do here. So if you feel that you would have time and energy, it's a very wonderful thing to do to be able to be here. You could talk with one of the staff members or get an application for staff in the office. But in any case, please understand that it is yours as much as anyone's to come and use and support. Yes? Could you talk about any particular needs you have for people helping cook here? Sometimes we need, again, cooks and managers, people to support or do mailing, receive letters, people signing up for retreats in other parts of the country that Jacqueline, myself, Joseph, Sharon teach. And if anyone would be willing or able to